Tiene gente de paz, también esos precios llegó Nicolás. La guerra económica del presidente venezolano Nicolás Maduro no tiene descanso, ni siquiera en Navidad. Esto quedó claro con la difusión de un villancico que tiene de protagonista al mandatario bolivariano, en la que se pide con un tono festivo que los comercios bajen sus precios. En estas Navidades, Maduro gobernando logró que a precios justos su pueblo esté comprando. Tiene gente de paz, también esos precios llegó Nicolás. El mandatario impuso últimamente férreas medidas de precios en el país para controlar la inflación, que en términos interanuales llega al 50%, e incluso intervino cadenas de electrodomésticos acusando a sus dueños de especuladores. Justicia para los pueblos que hoy sigue mandando y ven que como nunca le rinde su aguinaldo. La medida desató una fiebre consumista en Venezuela, donde la gente hacía largas filas para comprar productos con un descuento de hasta 50%. Gente de paz, bajen esos precios, llegó Nicolás. El Universal Televisión.